بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين. Mas'alatul istikhlaf, bermula ini adalah masalah istikhlaf, menggantikan imam atau khatib yang mendapat keuzuran sewaktu melaksanakan tugasnya. Wahia, masalah istikhlaf ini, idza kharajal imam minas shalah, fayajuzu an yastakhlifa rajulan yutimmu salatah, wa yusamma khalifatan, wa lahu halatani, taratan yakunu fil jumu'ati, wa taratan yakunu fi ghairiha. Apabila keluar si imam daripada sembahyang, batal imam umpamanya, sembahyang hanyar sarakaat, batal sidin. Fayajuzu an yastakhlifa rajula, boleh si imam itu mengangkat pengganti, mengangkat penggantinya akan seseorang laki-laki yang menyempurnakan sembahyang si imam itu. Wa yusamma khalifatan, si laki-laki itu disebut ngarannya khalifah. Walahu, dan baginya, halatani, ada dua keadaan. Taratan yakunu fil jum'at, kadang-kadang adalah itu pada sembahyang Jumat, wa taratan adalah kadang-kadang dia fi ghairiha, pada selain Jumat. Nah, ada perbedaan hukum. Sembahyang Jumat pang kalau nya batal imam, bolehlah minta ganti. Nah. Jadi yang pertama yang dibahas oleh musannif di sini adalah al-istikhlaf fil Jum'at, menggantikan pada sembahyang Jumat. Ala salasati anwa, atas tiga macam. Yang pertama, al-istikhlafu fil khutbah, minta gantikan si imam akan seseorang di dalam khutbah. Yasihhu, ini sah. Imam sudah alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ujar imam. Sampai di pertengahan, imam asa lain. Bisa misalnya uzur sakit atau batal wudunya, imam boleh menunjuk salah seorang yang di muka ini untuk maju menggantikan si khatib ini, menggantikan khatib nang sedang berkhutbah. Wa yusytaratu fil khalifah, disyaratkan pada orang yang menggantikan itu, ayyakuna, bahwa dia qad sami'a, mendengar, ma madha minal arkan, yang telah lalu daripada rukun-rukunnya. Jadi syaratnya nang mengganti ini musti nang mendengar mulai pemulaan khutbah. Jadi imam, apa, khatib turun dari mimbar, naik menggantinya, naik mengganti, sambung aja mulai awal lagi, sambung aja ke mana sambungannya. Boleh yang demikian itu. Syaratnya tadi napa? Musti mendengar, musti mendengar dari awal si pengganti ini. Bakhutbah si khatib. Tuntung khutbah pertama, rasa kada nyaman lagi awak. Nah, manggatar kah umpamanya, napa kah, atau batal kah wudu. Nah, menunjuk si khatib akan seseorang untuk menyambung khutbah nang kedua. Nah, itu boleh, asalkan si pengganti ini mendengar dari awal khutbah pertamanya. Nang kedua, al-istikhlaf bainal khutbah was salah. Menggantikan antara khutbah dan sembahyang. Yasihhu bisyarti sama'il khalifah jami'al arkan. Meminta gantikan si khatib antara khutbah dan sembahyang boleh dengan syarat mendengar si pengganti sekalian rukun. Mustinya orang nang jadi khatib itu sekaligus jadi imam. Itu afdalnya. Bahkan sebagian ulama ada yang berpendapat orang yang jadi khatib itu musti itu jua nang jadi khutbah, kada boleh tidak. Kalau mazhab kita Imam Syafi'i, nang jadi khatib itu afdalnya imam, jangan imam nang lain, afdalnya. Tapi boleh si khatib ini begitu tuntung khutbah pertama, tuntung khutbah kedua, orang kamat, boleh si khatib ini menyuruh orang lain jadi imam. Inya kada jadi imam, khutbahnya aja. Itu boleh. Syaratnya apa? Syaratnya nang ditunjuk ini inya mendengari khutbah seluruhnya. Nah, nang orang ditunjuk menjadi imam ini mendengari khutbah Jumat seluruhnya dari awal sampai akhir. Pengertian mendengar itu, ujar menurut sebagian ulama, mendengar bujur. Berusaha nang ditunjuk nih orangnya mengantuk khutbah tadi. Nang ditunjuk nih berusaha mengantuk, kada mendengar lagi khutbah. Orang kamat tabangunan, disuruh jadi imam. Nah, ini masalah. Menurut sebagian ulama kada boleh ini. Karena inya kada mendengari khutbah tadi, teguringan. Jadi musti nang jadi imam ini orangnya kalau lain khatib bujur-bujur mendengari khutbah itu seluruhnya. Nang ketiga, al-istikhlaf fis shalah. Nah, menggantikan dalam sembahyang. Walil khalifah arba'u halatin, bagi orang yang menggantikan imam ini ada empat keadaannya. Yang pertama, ayyakuna qabla iqtida'il khalifah bil imam, bahwa adalah dia sebelum mengikut si khalifah dengan imam. Fayamtani'ul istikhlaf mutlaqa, ini tidak boleh menggantikan mutlak. Umpamanya si imam ini Allahu Akbar sembahyang. Sembahyang. Nang di belakang nih belum lagi mengangkat takbir. Belum mengangkat takbir. Imam, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Belum jua mengangkat takbir lagi nih. Nang di belakang sidin nih. Batal imam. Nah, kada boleh nang belum mengangkat takbir nih maju mengganti, kada boleh. Nang mengganti ini musti orang nang sudah mengikut imam. Nang mengganti musti orang nang sudah mengikut imam. Kalau inya balum sembahyang lagi, imam batal, langsung mengganti jadi imam, nah, tu kada boleh. Kada boleh. Fayamtani'ul istikhlaf mutlak, mutlak kada boleh. Lain hal Allahu Akbar imam, di belakang jua Allahu Akbar. Maikut sudah inya, maikut sudah. Imam batal, maju. Nah, tu kada jadi masalah karena sudah maikut, sudah sembahyang inya. Sama halnya kalau kita ke masjid atau ke langgar atau ke mana aja sembahyang berjamaah, kita datang ke masjid, safnya sudah hibak semuaan. Oh, hibak. Handak bakajal kada muat. Saurangan di belakang makruh. Kaya apa caranya? Kita disuruh menarik nang di muka ke belakang tuh lo. Suruh menarik nang di muka mengawani kita di belakang. Menariknya ini apabila menariknya sesudah kita mengangkat takbir. Jangan sebelum mengangkat takbir. Nah, kalau kita menarik sebelum mengangkat takbir, orang dikurbanakan ngarannya, di muka kurban, ke belakang inya kadada kawan, sorangan sawat satumat. Jadi kita mesti takbir dulu. Ini saf sudah hibak, datang kita sorangan di belakang. Maju bakajal kada muat lagi, sorangan di belakang. Allahu Akbar. Nah, hanyar tarik yang di belakang, yang di muka, hanyar gatuk yang di muka ke belakang. Kita sudah mengangkat takbir. Jangan kita datang-datang, lihat pina hibak, tarik langsung, nah, itu kada boleh ini tuh. Kita belum mengangkat takbir lagi. Jadi takbiratul ihram dulu. Sama ini menggantikan imam nih, mesti kita sudah takbiratul ihram. Nang kadua, wa ayyakuna ba'da iqtidaihi fi qiyamir rak'atil ula aw fi ruku'iha, wa yasihhul istikhlaf wa tahsulu lahul jumu'atu wa lil qaumil musallin. Bahwa adalah dia sesudah mengikutnya pada berdiri rakaat pertama atau ruku rakaat pertama, maka sah menggantikan dan hasil bagi dia Jumat dan bagi jamaah yang sembahyang. Ini sembahyang Jumat di rakaat pertama. Mengatakannya sembahyang Jumat ini dua rakaat, kalau pertama kedua itu lain hukumnya. Ini sembahyang Jumat di rakaat pertama. Inya sudah mengikut imam. Ikut imam. Tuntung baca Fatihah, batal imam. Maju inya. Sah ini. Sah. Nang di belakang pun sah. Kada perlu di belakang memperbaharui niat, kada perlu. Cukup sudah niat nang di awal itu. Cukup niat nang di awal. Atau rakaat pertama ruku imam. Rakaat pertama ruku imam. Nang di belakang ruku. Pas ruku batal imam. Maju mengganti di muka. Nah, ini sah jua. Dan sah nang di belakang semua. Kada perlu memperbaharui lagi nang di belakang niat mengikut imam nang ini pulang, kada perlu lagi. Cukup sudah niat nang pertama itu. Lalu pengganti ini, si pengganti ini, apakah inya baca Fatihah atau kada? Nah, ini yang perlu jua. Misalnya, kan kita di belakang mendengarkan makmum, mendengarkan imam baca Fatihah, kita mendengarkan. Waladdallin, amin, batal imam. Imam batal. Kita maju menggantiakan. Tak maju. Kita ini belum baca Fatihah lagi. Karena kita masih mendengarkan imam tadi, masih mendengarkan imam. Kita belum baca Fatihah. Nah, baca Fatihah. Baca Fatihah. Kalau kita sudah membaca Fatihah, imam baca surah Sabbihisma rabbikal a'la. Nah, kita baca Fatihah. Parak habis Sabbihisma rabbikal a'la, batal imam. Kita maju. Kita sudah membaca Fatihah tadi kan? Kada usah lagi baca Fatihah, sambung aja lagi. Sambung surahnya, surah apa tadi? Itu kalau kita sudah membaca Fatihah. Ini perlu diketahui nang rajin di belakang imam sembahyang. Nah, kena batal salanggaran samasjidan mun kada bisa mengganti nih. Jadi nang katuju di saf di belakang imam ini orang-orang nang sudah ahli dalam hal nang kaya ini. Nang ketiga, ayyakuna ba'da iqtidaihi. Ini masalah yang ketiga, bahwa adalah dia sesudah mengikut imam. Wa ba'da ruku'ir rak'atil ula, dan sesudah ruku rakaat pertama. Walau bi'tidaliha, sekalipun pada i'tidalnya. Fayahrumu alaih, haram atasnya menggantikan. Ini imam sudah i'tidal dari ruku pertama. Imam sudah i'tidal dari ruku yang pertama. I'tidal. Datang kita. Allahu Akbar. Umpat imam. Batal imam, kada boleh kita mengganti. Kenapa? Karena kita ini sudah keluputan rakaat pertama. Nang mengganti ini mesti orang nang umpat rakaat pertama mulai awal dari imam. Jangan kita nang menggantinya. Nang keempat, ayyaqa'a ba'da an adraka ruku'as saniyah, rak'atis saniyah wa sajdataiha, fastakhlafahu bit tasyahhud, fa inda Ibni Hajar la yudrikul jumu'ata bal yutimmuha zuhra. Wa inda Ramli wal Khatib wa Syaikhil Islam yudrikuha faya'ti bi rak'atin. Bahwa jatuh dia menggantikan itu sesudah dia memperdapati ruku rakaat yang kedua dan kedua sujud rakaat nang kedua. Dia menggantikan si imam itu pada tasyahud akhir. Tasyahud akhir si imam. Datang kita, Allahu Akbar. Duduk. Batal imam. Nah, kita gantikan imam, kita sembahyang zuhur empat rakaat. Sembahyang zuhur empat rakaat. Wa indar Ramli wal Khatib, menurut Ramli dan Khatib dan Syekhul Islam, yudrikuha, dia memperdapati akan Jumat, faya'ti birak'atin, maka dia mendatangkan dengan satu rakaat. Nah, ini mengganti masalah sembahyang Jumat. Dan masalah mengganti imam ini, mengganti imam ni kita mesti maju, walaupun sedikit maju sakilan kah daripada makmum, dan berdiri. Umpamanya kita rahatan tasyahud akhir, batal imam, bakisut lagi kita muka, kada, berdiri, tak berdiri, melangkah selangkah, cukup sudah, duduk tasyahud akhir pulang. Atau rahatan kita ruku, rahatan ruku batal imam, kita mengganti bamaju rahatan ruku tu kada mau kaya itu, berdiri dulu. Nah, berdiri dulu, maju, hanyar ruku. Jadi mesti berdiri menggantinya itu. Saniyan, nang kedua, tadi masalah Jumat, al istikhlaf fi ghairil jumu'ati, menggantikan imam pada bukan Jumat. Lahu halatani, ini dua keadaan. Ay yastakhlifa ba'da hadasil imam, dia mengganti sesudah berhadas imam. Fihi tafsil, ada perinciannya. Illam yukhalifil khalifatu al imama fi tartibi salatihi karrak'atil ula awis saniyah fir rubaiyah fayajuzu, boleh. Sembahyang nang kada Jumat, sembahyang biasa. Jika tidak menyalahi si pengganti akan imam pada susunan sembahyangnya, seperti rakaat pertama atau ketiga pada sembahyang nang empat rakaat, nah boleh. Sawaun ajaddadal makmumun, sama ada memperbaharui si makmum niatal qudwah, akan niat mengikut, amla, atau tidak. Nang kedua, wa in khalafal khalifatul imama fi tartibi salatihi, jikalau menyalahi si pengganti akan imam pada susunan sembahyangnya, kasaniyah awir rabi'ah, seperti rakaat kedua, rakaat keempat, au salisatil maghrib, atau rakaat ketiga maghrib, nah, fayajuzu, boleh. In jaddadal makmumun, jika memperbaharui si makmum niatal qudwah, akan niat maikut. Wa illa, jikalau makmum tidak memperbaharui niat maikut, fala yajuzu, tidak boleh. Nang ketiga, ay yaqtadiyal khalifah, bahwa mengikut si pengganti itu bil imam, dengan imam, qabla hadasihi, sebelum hadasnya. Mengikut si pengganti dengan imam sebelum berhadas imam, fayajuzu mutlaqan, itu boleh mutlak. Wa innama yajuzul istikhlaf, hanya saja boleh itu mengganti, idza lam yanfaridil makmumun, bila tidak bersendirian si makmum, biruknin, dengan rukun, walau qauliyan, atau walaupun rukun qauli. Wa illa, jikalau tidak, imtana'a fil Jum'at, tertegah pada Jumat mutlaqan mutlak, wa fi ghairiha, dan pada selain Jumat, biniyati iqtida'in, dengan niat iqtida. Ini mengganti ini lawas jaraknya. Imam batal. Kalau tidak menggantinya, menggantinya kadada. Sudah berjalan rukun sebuting terlalui sudah. Hanyar ada nang mengganti. Nah, ini si makmum mesti berniat bahasa mengikut nang hanyar ini. Artinya antara batalnya imam itu lawan nang mengganti ini lawas sampai berlalu satu rukun walaupun rukun qauli. Nah, kalau ada nang menggantikan si imam, si makmum di belakang ini mesti maasai pulang niat maikut si imam ini. Amun nang normal-normal aja kada jadi masalah. Nang jadi masalah mun sembahyang kita lawan imam belain. Ini nang ngalih. Kita masbuk dua rakaat, imam sudah tiga rakaat, kita masbuk, imam batal, ini ngalih mengganti. Kalau sembahyang nang kaya biasa ini, kita maikut imam, imam batal, ganti langsung. Nang di belakang kada perlu menambah niat, maapa kada perlu. Jika si pengganti ini balum melakukan bacaan Fatihah, nah, lakukan bacaan Fatihah. Kalau sudah, cukup menyambung surah nang ada. Nah, kada ngalih itu. Kemudian babu salatil aidain, sembahyang hari raya, ai salati aidail fitri wal adha, sembahyang dua hari raya fitrah dan adha. Wa salatu idil adha, sembahyang hari raya kurban, afdalu, lebih afdal daripada sembahyang hari raya fitrah. Liwurudiha, karena mendatangnya itu salat Idul Adha fil Quran, dalam Quran, bi qaulihi ta'ala, fasalli lirabbika wanhar. Hukmuha, hukum sembahyang Idul Adha, Idul Fitri, sunnatun, sunat. Bal hiya, bahkan itu sembahyang hari raya, afdalun nawafil, paling afdal sembahyang sunat. Wa qila, dikatakan orang, innaha, sembahyang hari raya, fardu kifayah. Wa indal imami Abi Hanifah, menurut Imam Abi Hanifah, wajibatun, sembahyang hari raya hukumnya wajib. Waktuha, waktunya sembahyang hari raya, min tulu'is syamsi, daripada terbit matahari, ila zawal, sampai tergelincir. Pukul 6 sampai pukul 12. Min yaumi Idil Fitr, daripada hari raya Idul Fitrah, al awal min Syawal, wa min yaumi Idil Adha al ashir min Dzulhijjah, 10 Dzulhijjah. Mun sembahyang hari raya imbah juhur, qadaan ngarannya. Qadaan, waktunya sudah habis. Jadi sembahyang hari raya pukul 6 sudah boleh sampai sebelum tergelincir matahari. Sunanuha, sunat-sunat sembahyang hari raya, ta'khiruha, melambatkan sembahyang hari raya, ila an tartafi'a, sampai terangkat matahari, qadra rumhin, sekadar tumbak. Kan terbit matahari jam 6 misalnya. Jangan langsung mah itu sembahyang hari raya. Nah, tunda sepaparapat jam. Nah, itu sunat. Walaupun sudah boleh, tapi sunat ditunda. 6.30 kah misalnya, sudah masuk jam 7 kah, nah itu sunat. Nang kadua, sunat fi'luha, memperbuat sembahyang hari raya bil masjid, di masjid. Inittasa'a, jika masjidnya ganal. Wa illa, mun masjidnya kada muat, fi ghairih, pada lain masjid, di lapangan, di mana, terserah haja. Wa taqiful huyyadu, dan berhenti perempuan-perempuan yang haid, bibabil masjid, di pintu-pintu masjid, pintu masjid, yasma'nal khutbah, mendengarkan khutbah. Jadi sembahyang hari raya ini, bini-bini nang haid pun disuruh jua umpat ke masjid. Disuruh jua umpat ke lapangan. Cuma kada sembahyang, kada, mendengari, mendengari khutbah. Kalau di masjid, jangan masuk masjid, cukup di luar masjid. Bini-bini nang haid. Nang katiga, disunatkan ihya'u lailatihima, menghidupkan malam hari raya itu bil ibadah, dengan ibadah. Nang keempat, al-ghuslu, mandi disunatkan. Wa yadkhulu, masuk min muntasafil lail, mulai tengah malam hari raya sudah sunat mandi. Kalau sembahyang mandi Jumat itu mulai subuh. Kalau mandi hari raya mulai tengah malam sudah masuk waktunya. Jam 1 malam. Nah, saja ku mandi sunat hari raya Idul Fitri lillahi ta'ala. Nah, boleh sudah. Nang kalima, disunatkan at-tatayyubu wat tazayyun, berharum-harum, berhias-hias pada hari raya itu. Pada hari raya sunat baharum-harum, bahias-hias. Lil qa'id, bagi nang diam di rumah haja, sunat. Wal kharij, nang pacang ka masjid, sunat jua. Wal kibar, nang tuha, wasigar, kakanakan, samuaan sunat. Pada hari raya itu berhias dan berharum-harum. Sawa'unil musalli minhum wa ghairuh, baik nang sembahyang hari raya atau nang kada sembahyang hari raya. Parahatan haid sunat jua berhias-hias. Parahatan garing sunat berhias-hias, walaupun kada kawa sembahyang hari raya. Wa yusannu khurujul ajuz, disunatkan keluarnya perempuan-perempuan tua. Wa ghairi dzawatil hai'ah minan nisa, dan perempuan-perempuan nang kada mempunyai keadaan baik. Disunatkan keluar perempuan-perempuan tua, perempuan-perempuan nang kada mempunyai keadaan nang baik. Keluar bisiyabin badilah, dengan pakaian nang usang. Kan tadi sunat ke masjid, sembahyang hari raya, atau ke lapangan. Perempuan haid pun disunatkan. Cuma nang sunat itu perempuan-perempuan nang sudah tua dan perempuan-perempuan nang kada mempunyai keadaan nang baik, nang kada mempunyai kecantikan nang baik, kada mempunyai keistimewaan, perempuan biasa artinya. Nah, itu sunat. Wa amma syabbah, itu pun sunat dengan keluarnya dengan pakaian-pakaian nang buruk, pakaian-pakaian nang usang. Wa amma syabbah, adapun perempuan nang masih muda, wa zawatul hai'ah, perempuan nang mempunyai kecantikan, kelebihan, keistimewaan, fayukrahu lahunna, dimakruhkan bagi mereka hudurul aidain, umpat sembahyang hari raya. Perempuan nang masih muda, perempuan nang mempunyai kecantikan, kelebihan, keistimewaan, itu makruh umpat sembahyang hari raya. Wa salatuhunna fi buyutihinna, sembahyang di rumah afdalu, lebih afdal. Kada usah ke masjid, kada usah ke lapangan, pahalanya taganal sembahyang di rumah. Sembahyang hari raya di rumah kaya apa? Biasa haja. Usalli sunnatal Aid, Idul Fitri, rakaatain lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat hari raya fitrah dua rakaat karena Allah. Nah, sembahyang kaya biasa. Maksudnya kada betakbir-takbir nang banyak, nah, itu cukup aja. Nah, lebih baik macam itu bagi bini-bini nang masih muda atau nang mempunyai hai'ah tadi. Nang keenam, al-bukur li ghairil imam, bersegera bagi bukan imam. Nang ketujuh, al-masyu ilaiha, berjalan kepada sembahyang Id, zahaban, perginya, warruju'u bitarikin akhar, buliknya jalan lain, aksara, yang lebih pendek, yang lebih parak. Jadi disunatkan kalau kita ke musala, ke masjid, ke langgar, ke lapangan, kalau dari rumah kita tuh ada dua jalan menuju tempat itu, paraannya jalan nang jauh, bulikannya jalan nang taparak. Lianna ajra zahab a'zam, karena pahala tulaknya lebih besar. Fayundabu tatwiluhu, sunat menjauh, memanjangkannya. Liyaksural ajru, agar banyak pahala, bikasratil khuta, dengan banyaknya melangkah. Waliyustafta, dan agar dimintai urang fatwa, in kana min ahlil ilm, jika dia ulama. Wa yatasaddaqa fihima, dan sunat bagi dia bersadakah pada kedua jalan itu. Waliyashhada lahu tariqani, agar menyaksikan bagi dia dua jalan. Jadi kayaknya di akhirat jalan ini jadi saksi, jalan yang kita jalani ini. Jadi kita ke masjid, ke Jumat, jalan nang tajauh paraannya, kena bulikannya jalan nang taparak, supaya kedua jalan itu dirasai. Nang kedelapan, disunatkan jua ta'jilu salati Idin Nahar, menyegerakan sembahyang hari raya kurban, fi awwali waqtiha, di awal waktu, likai yattasi'a waqtul udhiyah, agar luas waktu kurban, ba'da salah, sesudah sembahyang. Jadi sembahyang Id kurban itu 6.30 kah lebih bagus. Nang kesembilan, ta'khiru salati Idil Fitr ila irtifa'i syams qadra rumhain. Sunat melambatkan sembahyang Idul Fitri. Nah, Idul Fitri dilambatkan sampai terangkatnya matahari sekadar dua tumbak. Kira-kira 32 menit. Misalnya terbitnya matahari jam 6, jam 6.30 liwat nang baik Idul Fitri. Kalau Idul Adha sebelum 6.30. Likai yattasi'a waktu ikhrajil fitrah qabla salah, supaya luas waktu mengeluarkan fitrah sebelum sembahyang hari raya. Nang ke-10, al-fitru qabla salatil Idil Fitri, sunat makan pagi sebelum sembahyang Idul Fitrah. Sebelum turun sembahyang Idul Fitri, sunat kita makan bisukan tu dahulu. Wal afdal ayyakuna bitamrin, makan tamar. Witran, ganjil. Likai yamtaza yaumul id, agar terbeda itu hari raya, amma qablahu, dari yang sebelumnya, bil mubadarah, dengan bersegera, bil akli, dengan makan. Nang ke-11, al-imsak min tulu'il fajri fi Idil Adha, bertahan, jangan makan pagi, jangan minum. Sunat dari terbit fajar pada hari raya kurban, hatta yafruga, sehingga tuntung, min salatil id, sembahyang hari raya kurban. Wa yanhara, menyembelih, wa yakula, makan, min udhiyatihi, dari kurbanannya. Kalau hari raya kurban nang sunat nitu begitu subuh jangan makan, jangan nginum lagi sampai kita kena menyembelih kurban, sampai memasak dagingnya, hanyar makan dagingnya. Nah, di situ. Itu kalau hari raya kurban sunat kaya macam itu. Kama qala sahibu Safwati Zubad, wa sunna min qabli salatil fitri, sunat sebelum sembahyang hari raya fitrun, makan, makan pagi. Kadzal imsak, demikian pula sunat jangan makan, jangan minum, hatta nahri, sampai kurban, itu untuk hari raya kurban. Nah, kemudian kaifiyatu salatiha hiya rak'atani yusannu fihima. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. اللهم صل على سيدنا محمد، سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل على سيدنا محمد في جميع المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين، اللهم صل على سيدنا محمد في جميع الأولين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن الرحيم، استجب لكم يا الله ببركة المسجد الحرام في مكة، ببركة مدينة في الرضا. يا الله يا رحمن الرحيم، ببركة المسجد الحرام في مكة، يا رسول الله أنت بالرحمة استجب برحمتك، ببركة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. السلام عليك يا رسول الله، وبركاته محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا جبريل عليه السلام، نكرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا ثم إلى رحمة محمد الدين وعلى النور يا حي الله والعادة براتب وعيسى كريم برحمة محمد عيسى. خديجة ببكي العسى وجمسم برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى رحمة فرساتك من سوق من فيس عبد القادر يا الله. وجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى رحمة علي محمد علي بن حسين الحسي سيف الدوار سيف الكتب علي بن حسين رسول جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى رحمة فخر العيد سعداني عبد الحليم مقدم كتب كتب الحج والحدث سيدي محمد مع عيسى. وجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. أبي مسلم عيد وتجكيتا أبي محمد عيد رضي الله تعالى في أنبياء وتوفى وتوفى يا حبيب أحمد بن عبد بن سالم بن عينان رضي الله تعالى عن جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله الظاهر. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله. ربنا تقبل إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا. اللهم فرج أمة سيدنا محمد. اللهم فرج أمة سيدنا محمد. واستر أمة سيدنا محمد. وارحم أمة سيدنا محمد. وارزقنا أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وسيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مقيم القهر برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، عما يصفون، عما يصفون. والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.